Siv Yis, ua cas peb hu koj tsis teb maiv li na? Tsis txhob hu hu xov tooj tuaj muaj hauj lwm dab tsi sau ntawv xwb mas. Ua cas tsis paub tus tswv tej hauj lwm li, tab kaum tus tswv lawm na. Es koj mus tham nplog los yog ua dab tsi koj tsis muaj sij hawm teb maiv na Siv Yis? Hais li cas koj tsis to taub mas ntsej muag ruam. Siv Yis, es kuv twb tsis ruam ne, kuv ruam kuv twb tsis paub ntaus xov tooj tuaj koj hos. Kuv hais rau koj. Koj hais dab tsi Siv Yis? Tab sis Siv Yis, kuv nug koj, ib zaug no muaj ib cov me nyuam nyob ntawm kuv no hais qhov dev, hais lus dev tej ntawd na, es yuav muab ua li cas no? Muab tua pov tseg. Ha, muab tua pov tseg? Muab tua pov tseg. Siv Yis, es lawv twb tias lawv xyum lus dev ntawm koj los xwb no ne, es koj laus koj txhob hais lus dev mog, koj laus koj tseem hais lus dev thiab. Nej hais tias kom kuv txhob hais lus dev, tab sis nej nyiam nyiaj cov lus dev li. Nej muab nej khwv rau nej tus qau noj xwb li. Cov tub cov ntxhais nyob Nplog teb, nyob Thaib teb, nyob Amelikas teb, nyob Nyab Laj teb, khwv rau nyias tus qau noj lub lub pim noj xwb li. Tsis yog ua teb chaws li, koj paub los? Ntsej muag tuag.